Uriani Tuhan na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada rohata martangya kita. Debata na sumurung debata na totong madongani jala mangurupi hami. Nang manangin hatap pami di bagasa tikion. Sodangi roh hado pikiran nami asa mga tusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Huriani Tuhan hata ni debata nasartu hita di enek maisan buku 2 Korin bidualu mamuka maisana sada masoh mai sahat ayat itu songono mahatani Tuhan. Alaihu paboto kami matuhamu akadongan sinirohan di debata na nilonai tu akahuria na di Makedonia. Ayatik pe di bagasan pangujunan do haporson gudang nasida dihorhon halalas nirohan nasida na sumurung aku nisukot ni hinapogosan nasida do habasaon na lumobi huhatidakot do nang dilon nasida nasa na tarpatupasa lubi tahe sian guguna jala sian lomona do gogodo dia pona sida hami jala dipangido asni roha imana naing gabe parsidoh mangurupi akan nabadiai jala gumodang sian nahuhirim hami tung dirina do dilehon nasida parjulu tutuhani dungi tu hami manghyuton lomo ni rohani debata gabe huapoi hami si Titus asalas di paujung di tonga-tonga muna ulaun as ni roaon songon naong pinukanay alay songon hasurunga muna di nasaluhut di haporsiaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkolongi muna di hami nang songonima hasurunga muna nang diulaon asi nirohaon ido yang usahana. Damang denang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu salah satu ciri khas nihala Kristen sian najulu manang sian gereja mula-mula ima ulaon asni roh totu ditiki gereja na perjolo jongjong di tonga-tonga di Portimion ragam do hasusaan ragam akasitaonon di paburu-buru nasida ala ni haporsiao alenang pe marsitaonon akajol mana porsia di huria na parjului dang mago ulaut asiniroha di bagasan parno nasida nasa nabui di patu panasida mangurupi akka donganna sa di patu panasida do jala gudang do gabi sukun halak na sumanada Kristus manuku bahasa somoni apa yang membuat mereka senantiasa kuat menghadapi penderitaan. Apa yang membuat mereka senantiasa mampu tetap menunjukkan kasih sekalipun mereka dianiaya. Gudang na penasaran damang daina. Alaina pasti ala nang mangula do Kristus jala ala nang jinalo nasida do basa-basa nasian Tuhan Yesus Kristus. Maka kesadaran akan perbuatan kasih Kristus yang sudah menyelamatkan, kesadaran akan pengorbanan Kristus yang menebus dari dosa, maka kesadaran itulah yang membuat setiap orang yang teraniaya tetap mampu, tetap kuat menghadapi penderitaan dan tetap senantiasa
mempertunjukkan kasih dalam membantu sesama. Huria nenolonga di baga satu hatta Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan na satu hita di apala partikianon. Sada surat na tinongos ni Apostel Paulus manopot Huria Korin. Di bagasan hata ni Tuhanon polado di hati dakut Apostel Paulus burju ni roha ni akajol mana porsian adong di Makedonia. Na totong nasida di bagasan las ni roha mangurupi akadongan na porsea na marsi taonon na adong di Jerusalem. Na marsonang-sonang do nasida daw. Na lobiat do nasida Huria Makedonia daw. Justru nasida mangurupi Huria Jerusalem na di bagasan si taononi di bagasan haurangan. Di hata ni Tuhanon takas do di do Apostel Paulus di bagasan ayat dapaduahon. Ayatik pe di bagasan pangujunan do haporsun gudang nasida. Di horhon halas ni rohan nasida nasumurung aku ni sukot ni hinapogosun nasida do habasaun nalumobi. Hu hati dakod do nang dilo nasida do nasa na tarpatupasa lobi tahisian guguna jelasian lomona do. Luar biasa cara mereka dalam membantu di bagasa kahurangan. Jalalas ima di bahan ima Apostel Paulus tudos-tudosna tu Huria Korin. Molo Huria Korin sasitong na di hatan ni Tuhanon gudang hasurunga dinasida. Songon dari bagasan ayat papituhon. Ale songon hasurunga muna dinasa naluhut di haporsuhon di haporsiaon di parbinotohan dinasa haringgason di pakkolongi muna di hami nang songoni mahasurunga muna nang diulang sinirohaon. Di boto Apostel Paulus Huria Korin lubido surung-surung dinasida sen Huria Makedonia. Alai surung-surung di Huria Makedonia ulan asniroha. Jele dipangido Apostel 5 tu Huria Korin asa tong nasida patupan ulan asniroha songon hataridan manang songon surung-surung hapor sen nasida. Nah, dihita saluhutna damang denang nah nolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Obarto jahan nasa tuhita dia pala partik yanon pakubasion di bagasan asini roha manang ulan asini roha buhado tutu ulat dari bagasan parngolota. Banyak dari orang-orang percaya pada saat ini di dalam kehidupannya sangat suka dibantu. Gudang do hita maka lo mau naing man dia diurupi dang olo mangurupi naing man dilehon dang olo mangalehon seakan-akan dirinya menjadi sesuatu patokan untuk dibantu. Maka gudang do akka jelma namora jelma parhepeng jelma nah harus na mangurupi do ale merasa kesiurupan pase boy somoni. Karena memang dia tidak menyadari akan kasih Kristus dalam kehidupannya. Ulaun asiniroka. Nanang ulaun niak kajon mana porsi di bagasan parngoluon. Dadapi majalo tu dirina. Alebo hado asa boyau. Mangurup ya kedongaku nasun margelo. Bohado au di bagasan parngolokku. Mangurup ya kedongaku di bagasan haurangatku. Jala patokaku hupatupa pangurupioni ala nang takas do husadari di bagasan parngulokku. Kristus na mangula, Kristus nang paluahonau, jala asini rohani Kristus itu na hupatuduho dalaku mangurupi akadongaku. Ini menjadi sesuatu keharusan kewajiban bagi setiap orang yang percaya. Ketika kita molonunga mangolu hita di bagasan asini rohani Kristus. Iko marparbuedo asini rohani Kristus si
marhite-hite akaulota. Ulaun para sinirohaon ikotakas matari dari bagasatikyon. Napadua udah mangdainang hobar tuhatan itu hadia pala partikyan aka ulaun asniroha naik konima patudonota manang lehonota tu akadongatta dada dalatta pabornang-bornang diri. Banyak sekarang ini Bapak Ibu, di zaman sekarang banyak orang-orang membantu seseorang dengan imbalan yang berlipat ganda. Bahasa kami dokut imbalan na berlipat ganda. Soal pesta demokrasi maju. Nah, nangi mata pamasa tahun 2024. Aku udah mengurupi. Diurupi di leon ni matuhuria barak na sajuta. Alina diigilah. Na diigil lubis ya niko dapatna. Tidak ada keikhlasan. Memang itu zaman sekarang. Segala sesuatu yang diberikan kepada sesamanya tidak ada lagi keikhlasan. Alehatan itu na satu hita. Songo dia huria Makedonia. Totong nasida mengurupi di bagasan lomo niroha. Di dalam keikhlasan. Maka ketika kita membantu sesama kita. Molo tau rupiah kadongatta. Di bagasan keikhlasan dohita mengurupi nasida. Asa unang adong aka kekecewaan. Tabereng mamanginang aka calon legislatif anongan nasional terpilih. Molo nunga gudak kalaki mengurupi pasti kecewa do nasida. Karena apa? Karena memang mereka membantu. Bukan karena keikhlasan, karena ada iming-iming lipat ganda dalam kehidupan mereka. Tapi orang yang percaya, jol mana porsi itu Tuhan Yesus Kristus, ikut dipatuh pada pangurupioni di bagasan keikhlasan. Ulaun asiniroha na di odolhon di jami tahun tuita ganuk marsada-sada. Ulaun asinirohai tapatu pa songodalat ta makamulatihon asiniroha ni debata songodalat ta. Mengurupi akadongatta asa una kahurangan nasida. Mulai mata uduti musenang di hatan itu ano di bagasan ayat masa proba di bahasa Indonesia dikatakan supaya ada keseimbangan. Supaya jangan ada jarak yang terlalu jauh antara si miskin dan si kaya. Antara orang pintar dan orang bodoh. Supaya ada keseimbangan. Dalaku mengurupi madong aku. Asa adong do ima keseimbangan di bagasan haporsiao. Unang ibaratna pugus gabi pugusian. Gabi tubon na kaleas di bagasan parngoluon. Naparpudi sahali damang dainang. Atani Tuhanon neng manugiho kita ganuk marsada-sada. Ahado patokata ubahin mangulan ulan asni roha. Patokata ala nang gabi jamin dijamin Kristus dohita. Gabi partoha darajonna. Maka selaku yang sudah menerima jaminan keselamatan dari Kristus, maka dia mempertunjukkan jaminan keselamatan itu di bagasan ulan asini roha. Tu saluhuna, tu humalyangna, tu huriana, tuaka narikot syurupan. Amin martangnya kita. Mauliati madiho debata Jehovah diasi do tolong ni roham na totong dilehommu di bagasan ngolunami. Taruli hami tutu Tuhan marhite-hite hatam. Diajari ho hami. Asa totong pataridaan ulan asni roha di bagasa ngulun nami. Songon hataridaan na kami jalo do jumolo asni roha siakko di bagasa ngulun nami sigano pari. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Horas ma dihita damang dainang Tuhan Yesus mamasuk-masuk.